You see wetin dey happen? Our Queen May don win again o. Queen May don win again o. We thank God o for the life of Queen May. We thank God o. Queen May will always be a winner. Queen May will always be a winner. I told you people. Queen May will always be a winner. Na me dey tell you. Queen May will always be a winner because her hands are clean. She dey mind her business. That woman is so blessed. So tey jealousy wan kill some people. Dem no fit bear am again. Dem no fit take am again. Ọ na-asụ wa, ọ chọrọ ịsụgbu wa. Na cry dem come dey cry every day. Hey, hey. Make una come follow me see wetin person e dey do person. Make una see wetin human beings dey do to their fellow human beings. This is what we call bonsha, the highest authority of the highest order. Who dey zuzu? Na only the zuzu na dey here. My people, wahala dey. Kasala don burst inside kasala. If no be kasala, no fit be like kasala. Share this video, guys. I greet and salute all of una well well. It's good to be good. You see am? As me and una dey talk so, dem say when grandfather come for Lagos, the thing wey he see shock am. The people wey he carry come Lagos, na dem come dey tell am say, "Oga, we want to try and see Queen May." Na he come say, "Why na?" He say it's very, very important that he wan go see Queen May. He get something to discuss with Queen May. I say, "Una follow me come Lagos. Una wan go see May?" He say yes. Una testify against May. Una say una dey there when the papa give me property. Una lie. So why una wan go see May? He say for personal reason. Na grandfather said no. You no fit see May. May is very busy. So therefore, una go enter motor or flight back. My driver go pick all of una go airport, go board una. Somebody go carry una go una house. Dem say if dem no see May, dem no go go. Dem begin protest for grandfather head, my people. Who say God no dey? The person is joking. Who say God no dey? God dey. There is God in heaven watching all of us. God dey wey dey take care of his children. My people, who no go, na him lose. E get wetin I wan tell you, and e get wetin I wan make all of una know. If you think say Queen May papa and mama dey sleep, na lie. Grandfather is very strong. He's a strong man. Grandfather is a strong person. Na make una think say grandfather na very strong man. Na make you think say that man, that woman no dey work. Dem be dey try. E dey tie their spirit. The secret don finally come out today. Grandfather, na hospital for wake up. He say they are betrayers. He say he no know say na betrayers na him dey follow work. There's any name we wan call us, grandfather call us. Today we must talk. My people, there is problem and there is wahala. They insisted. Grandfather say, "Lie, lie. Una no go see Queen May. Na me una must follow go." When grandfather wan say, "Oh yeah, make we dey go," they say they no dey go. They come begin dey call their children, dey call people, say they must see Queen May today. Na him one of their person come say, "Ah, he know where May dey. He go come pick una. Tell me the hotel where you dey." Na dem I carry send driver, say, "Driver, go and pick them. I will pay for their flight tickets back home. Somebody go pick them, carry una go house, make una leave grandfather. What is the problem? Why do you want to see?" That man say he no sleep for night. After wey he testify finish for court, they reach hotel room. He dey see May papa. Grandfather bring 10 people to come to Lagos to lie. Bear witness, 10 or 15 people say they were there wey Queen May papa give am property, that everything, they know everything that happened. My people, there is big problem in paradise. Who no go, na him lose. So after wey e don testify falsely finish, na there they come begin dey hear woto woto for body. The spirit of his father come begin dey visit all of them, one after the other. No be then they come say they no go go house until they confess. They say lala yo. They say grandfather force talk talk. They say they no go go. They say nothing go carry them go if they no see Queen May. No be person come carry car, two cars, they come pick them. As they pick them, they go find Queen May go house. Immediately they open door, they lay down. Say, "May, please forgive us." Let me say, "Forgive una, who una be? I can't remember you people." Say, "Ah. Na we come court today." Say, "Oh, na una testify against my father. Una say una dey there when my father carry the property wey e get for this life, carry am give him friend." He say they lie. He say they lie, na him make them come beg o. Say everything wey they talk, na wetin grandfather say make they talk. This one say immediately you reach your hotel, your papa dey pursue am. This one say your mama dey pursue am. This one say your uncle dey pursue am. See, they begin dey see ghosts, they dey hear voices inside their hotel room. They tell grandfather, grandfather say na lie, no go change the hotel room. They tell grandfather to carry you them come. He said no, he no go bring una. If not be this our brother wey carry us come, we for don see you. May you abeg forgive us. Na him he come tell them say it's late now. You cannot go lose me wrapper for market. You come house, you come dey tie me back the wrapper. Say it's not possible. You lose me wrapper for market, you come inside house tie me wrapper. No, you have to go back to the court tomorrow and go and testify that you lied, because the case was adjourned. Wahala don dey o. Wahala, e don dey. So grandfather with the people now dey quarrel. They say they go lay down, begin dey beg May, dey apologize, dey pray for am. Say any hand wey wan kpai you go first kpai yourself. Anybody wey dey dig ground for you, they go fall inside. They say they come begin dey swear, come dey lay curse, come dey lay curse, come dey lay curse. Na him May say, you never see this kind one before. They begin lay curse upon curse on top of somebody's head, my people. You don see this kind kasala and igbese before for your life? Na him we dey see right now. So when grandfather come dey call, they say make they come back for the hotel. They say they no go go again o. They come go hotel for grandfather present. They carry their load, go check it another hotel wey Queen May pay for them. Na then with grandfather come begin quarrel. Grandfather come begin cry. Say him go arrest them. Him go lock them up. They say yes. Arrest us, lock us up, but we go go court tomorrow, go talk true. That lie wey we lie, we must go court, go talk am. Say na lie. Na you pay us. Na you say make we testify against May. Na I say, eh. So na wetin una wan do be that? They say yes. And una wan pack una load, go meet Queen May hotel. He say yes, say we shall see. He say we go see. My people, you will not believe what happen. You are not go believe what happen next. They pack their load. On their way going, on their way going, grandfather call his Idibia. He say, "Idibia won't came." He say, "Yes." He say, "You see that five men? wey take hold. He said yes. You see the other five wey take hold. You see the other five, how many? He said there be 12 or 15. He said, yo, why you know? You get the hair and their fingernail. He said, yeah, they took a oath here. Say they have betrayed me. Now the dibia say, how? He say, no know the winch wey Queen May dey use. Say Queen May don take him winch, kolobi his people against him. Say as they dey talk so, they now they dey work with Queen May. They don even comot for hotel. They dey go, I no know where, 1 hour or wherever they dey go hotel for inside Ikoyi. So they wan go testify against me tomorrow. Now the dibia say, lie, lie, it's not possible. The dibia say they no go see tomorrow. He say, yo, wa, say na wetin he want be that. Dibia say make you don't worry. Say make he leave am for am. He say they no go reach where they dey go. My people, we think say na joke o. They say the car or the car wey carry them gbodo, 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 carry them go throway for bush. Igbo. He say they see ugugu. Driver say he see ugugu. Something just stand for in front. So when he cover him hand, make he no hit the person wey stand for in front. Now he go get us the two of the cars. They wound seriously. They wound seriously. I tell you, say no try grandfather. That's why I dey pray for Queen May lawyer every day. This case go hard though, but I know say nothing pass God. So they come get accidents. They wound seriously. But the God, when he be God, nobody kpai. They come carry them go hospital. They come from hospital, come call Queen May say, they get accident o. Wey they dey come from a grandfather hotel. Grandfather say go deal with them. Say they get accident. So now he come talk say, no problem that, since una dey alive, I will pay the medical bill. He go call the legal team now. Make he come video una with interview. Hey! Chineke daalụ o! Queen May don win o! Our enemies, they go shame. He say, no worry. I will call my legal team. They will come hospital, come video una, put am for record in case of in case city. Make we no go talk say in case if they kpai, because that one not good. Now they say no problem. They come call grandfather say they get accident. Grandfather say, hey, he say una never see anything here. Say none of una will comot for hospital. Una want to try and betray him. He said none of una will comot for that hospital. Then I say, really? He said yes. Like Queen May say we shall see. Like Queen May go contact the pastor. And they call the legal team. Bam. The legal team quickly rush come. Congratulations to me. They fit dey talk. Some of them fit dey talk. Some of them no fit talk. They come video them. As they video them, they come confess against grandfather. They come talk everything wey grandfather give them, how much he pay them, wey they for take oath. They confess every day for camera. So as me and you dey talk so, there is camera now wey they go show for court tomorrow against these two people, my people. Una dey see life. I no know wetin una think about this video. Is it not victory for Queen May? If we wan silence them, if we wan kpai them, if we wan shut them up, if we wan finish them, but e no work. As me and you dey talk so, e don quick, Queen May take a video of them and record him. Now somebody dey say, ah, congratulations to me o. Say if they come kpai, that one no come concern us. Now I say no now. Make una no pray. Sorry. Make una no pray make dem kpai now. They no kpai in Jesus name o. Because at least na good thing they do for me. My people. Una dey see wetin people dey do people. He send the people, no try grandfather. Anyway, share. Love and like this video, and I'll definitely see you guys on my next video. Thank you, and God bless everybody. Bye bye, guys.